အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါခင်ဗျာ Horror Themes မြန်မာ Channel ကနေပြီးတော့ပရိသတ်များအားလုံးကိုကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ဒီနေ့ညမှာတော့ပရိသတ်များအတွက်စာရေးဆရာမကြီးတကုံခင်ခင်လေးရဲ့ဂန္ဓဝင်ပရာလောကဝတ္ထုဇာလန်းလေးတစ်ပုဒ်ကိုတင်ဆက်ပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာဇာလန်းလေးရဲ့နာမည်ကတော့မောင်မငယ်ဆိုတဲ့ဇာလန်းလေးပဲဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့မောင်မငယ်ဆိုတဲ့ပရာလောကဂန္ဓဝင်ဝတ္ထုဇာလန်းအစအဆုံးကိုနားဆင်ခံစားကြည့်ကြပါဦးနော်ကျေးဇူးရှင်ဆရာကြီးနဲ့တကွကျွန်တော်တို့ဟာနောင်မွန်စော်ပွားကလေးစောခွန်ကြီးရဲ့ဖိတ်ကြားချက်အရာမိုးပြင်းနယ်စော်ပွားကြီးမိသားစုကိုကူညီဆောင်ရှောက်ရန်ဆိုပြီးတူဖြစ်တဲ့စောခွန်ကြီးရဲ့ဖိတ်ကြားချက်အရာကျွန်တော်တို့လည်းရောက်ရှိနေခြင်းဖြစ်ပါတယ်။မိုးပြင်းမဟာဒေဝီကြီးဟာအသက်အရွယ်90မြောက်လောက်ရှိပြီးရတနာ3ပါးပတ်၌လည်းအထူးညွတ်ကန်းရှာတာမို့မဟာဒေဝီဆိုတဲ့ဂုံအင်္ကာနဲ့မမျှအောင်အဆအဆအရာရာမှာတရားရှင်ပိသားစွာတိမ်မွေ့နူးညံ့ပါတယ်။စော်ဘွားကြီးကတော့အသက်အရွယ်60နီးပါးမြားရှိပြီးအိုပင်အိုမင်းမင်ပဲလေစော်ဘွားကြီးတူဖြစ်ထိုက်တဲ့အစင်းအင်္ကာနဲ့ပြည့်စုံပြီးဖြူဖွေးတဲ့သပင်မှာသင်္ကန်းရောင်ပိုးတိမ်ပေါ်ပါကိုပေါင်းစင်လို့ဖဲပေါက်ကွန်ထိုးအင်ကြီးပိုးဖြူရှမ်းပေါင်းပြည်ကြီးကိုဝတ်ဆင်ထားသည့်ဟာခံရတဲ့ကြက်တရေကိုတစ်မျိုးဆောင်နေတယ်လို့မှတ်ထင်ရပါတယ်အိုမင်းရဲ့ရောက်တဲ့တိုင်အောင်ဖြူဖွေးလျက်ရှိတဲ့ရာဘက်လက်တန်းမှာထူးခြားတဲ့အရေးအတန်းများထင်လျက်ရှိတဲ့ကြောင်မျက်ရှင်လက်ဝတ်တော်ကြီးကိုဆင်မြန်းထားတာကလည်းစော်ဘွားကြီးရဲ့ဖုံးချက်တည်ရများကိုအထူးပုံမူပေါ်လွင်စေတဲ့ကဲ့သို့ရှိပါတယ်ကျေးဇူးရှင်ဆရာကြီးဟာစော်ဘွားကြီးနဲ့အခွင့်ရှိသလောက်စကားနှီးနှောစုံစမ်းစစ်ကြောလို့စစ်ကြောတန်သမျှစုံစမ်းစစ်ဆေးခဲ့တဲ့အခါစော်ဘွားကြီးဟာဆရာကြီးကိုကြည်ညိုကူးစားတဲ့လက္ခဏာနဲ့သူဖြစ်ပျက်ခဲ့တဲ့ထူးခြားတဲ့အကြောင်းအရာများကိုပြောပြပါတယ်စော်ဘွားကြီးဟာသားတော်ကြီး၄ပါးရှိခဲ့ကြောင်းအကြီးဆုံးသောပထမသားတော်ကိုတုံးစံအတိုင်းကျမိုင်းအရာထားခဲ့ရာများမကြမီထိုသားတော်ကျမိုင်းကြီးကဝါသနာအလျောက်တိုးလေရာကနေဥပ္ပစေတကံနဲ့တည်ဆုံးခဲ့ကြောင်းတဖန်လဲဒုတိယသားတော်ကိုကျမိုင်းအရာဆက်ခံစေတဲ့အခါမှာများမကြမီပဲတဲကြီးဖောက်လို့ယူနောက်ပြီးကိုကိုကိုကျိုးဆွဲချတည်ဆုံးသွားကြောင်းနောက်တဖန်တတိယသားတော်ကိုကျမိုင်းအရာဆက်ခံစေပြန်တော့လဲထိုသားတော်ဟာလဲကျမိုင်းဖြစ်လို့မကြမီမှာကုဋ္ဌလူနာကြီးဆွဲကတ်လာပြီးဝေဒနာတဲလို့အသက်စီးစိမ်ဆုံးရှုံးခဲ့ပြန်ကြောင်းယခုရှိတဲ့ဇရုထသားတော်ဟာအငယ်ဆုံးဖြစ်ပြီးငယ်ငယ်လေးတည်းကနိုင်ငံသားကိုပညာသင်ရန်ပို့ထားရာကနေစော်ဘွားကြီးလည်းယခုခါအိုမင်းမီဖြစ်လို့အပားတော်ကိုပြန်၍ခေါ်ယူပြီးတော့ကျမိုင်းအရာကိုလွှဲအပ်မိကြံစီထားကြောင်းဒါပေမဲ့လည်းကျမိုင်းအရာပေးလိုက်ပါကမတော်တဆနဲ့နောင်တော်များကဲ့သို့တနည်းနည်းအသက်သေဆုံးလိမ့်မယ်လို့ထင်မြင်စဉ်းစားမိတာမို့ပြန်ရောက်နေတာတစ်နှစ်မြောက်ကြာပေမဲ့လည်းကျမိုင်းအရာကိုမလွှဲအပ်ဝင်သေးပဲနဲ့ရက်လာဆွဲပြီးဆိုင်းငံ့လာခဲ့ကြကြောင်းပြောပြပါတယ်စော်ဘွားကြီးဟာရွှေငွေပစ္စည်းပန်နာနဲ့ရေဒနာစိန်ကောင်းကြောက်ကောင်းများစွာရှိကြောင်း၎င်းပစ္စည်းတွေဟာယခုစော်ဘွားကြီးလက်ထက်မှမဟုတ်ပဲလွန်လေပြီးတော့ဘိုးဘေးပြည်ပင်စော်ဘွားရိုက်ရခံသူအစဉ်ဆက်ကနေဆက်ခါဆက်ခါပိုင်ဆိုင်လာတဲ့ပစ္စည်းပန်နာများဖြစ်ကြောင်းစော်ဘွားကြီးပိုင်တဲ့မိုးပြင်းနဲ့အတွင်းမှာလည်းပရင်ဒုထာနီလာဂေါ်မုတ်ဥဒ္ဓဖျားမဆလို့ဗရမများကြောက်မြတ်ရေဒနာများထွက်တော့ကြောက်တွင်းများအများအပြားရှိပြီးထိုကြောက်မြတ်ရေဒနာတွင်းတွေဟာလည်းအားလုံးလိုလိုပင်စော်ဘွားပိုင်ဖြစ်ကြောင်းပြောပါတယ်စော်ဘွားကြီးဟာအသက်အရွယ်ကြီးတာကတကြောင်းအလှဒါနနဲ့ကုန်ကြရတာကတပါအခြားသောဝါကြွားသုံးဖြုံခြင်းများမပြုဘဲပစ္စည်းပန္နာတိုးပွားခြင်းမှာလောဘစိတ်မရှိတာမို့ပိုင်ဆိုင်တဲ့ယတနာကြောက်တွင်းများကိုတူးဖို့ယူငင်စေခြင်းမရှိဘဲအဆောင်ရှောက်များထားလို့၎င်းတို့စားနိုင်ယုံအပိုက်ကလောက်သာတူးယူရောင်းချစားစေဟုအခွင့်အရေးပေးထားကြောင်းပြောပါတယ်ယူသားတဲ့အဆောင်ရှောက်အမှုရန်ဒီဟာမမြင်ကြွယ်ရာ၌ပင်ကောက်ကျစ်ဆင်းလဲသောစိတ်မထားဘဲစားလောက်တောက်လောက်ယုံဖော်ယူစားသုံးခဲ့ပါလျက်နဲ့တခါတရံမှာအထူးအမြတ်အဖိုးတိုက်အဖိုးတန်ကြောက်မြတ်ရတနာတွေကိုရရင်တော့နင်းထိုက်စူးတန်ဖြစ်တယ်ဆိုပြီးရောင်းချခြင်းမပြုဘဲစော်ဘွားကြီးထံကိုသာယူသွားစွာလာရောက်ဆက်သကြကြောင်းပြောပါတယ်၎င်းအမှုတန်းသားတို့ဟာတစ်နှစ်လုံးလုံးမိမိတို့ထိုက်တန်တလောက်ရတဲ့ကြောက်မြတ်ရတနာများကိုစူးစောင်းပြီးမိုးပြဲမြို့နယ်15မိုင်ဝေးကွာသောပေါ်တော်မူစူတောင်းပြည့်ဖျားပွဲမှာဗရမားပွဲခေါ်ကြောက်ရောင်းဝယ်ပွဲကြီးတစ်ခုကိုကြီးကျယ်စွာကျင်းပကြကြောင်းပြောပါတယ်မနစ်ကထူပွဲတော်ကြီးကိုကျင်းပရမှာယရနာကြောက်ကောင်းများအယောင်းဝယ်ဖြစ်သောဗရမားပွဲ၌နှစ်တိုင်းထက်ကောင်းတဲ့ဗရမားကြောင်းညီများနီလာနဲ့ကြောက်စိမ့်များအမြောက်များရရှိကြတာမို့အယောင်းဝယ်အထူးကောင်းနေစဉ်ရောင်းချသူတို့လက်မှတ်တော်၎င်းဝယ်ယူသူတို့လက်မှတ်တော်၎င်းကြောက်ကောင်းအဖိုးတန်များဟာထူးဆန်းစွာပျောက်ဆုံးကြပြီးတော့စော်ဘွားချီတန်တွင်ပါလာတဲ့အဖိုးတန်ယရနာများနဲ့အခြားသောနေစားမြို့စားစော်ဘွားအစရှိတဲ့ဧည့်သည်များထံမှပါလာတဲ့အဖိုးတန်ယရနာပစ္စည်းများဟာထူးဆန်းစွာပျောက်ဆုံးမှုအတွက်အမှုတမ်းများကကြိုးစားစုံစမ်းထောက်လှမ်းပေမဲ့မပေါ်ပေါက်ခဲ့ကြောင်းပြောပါတယ်။ဒါနဲ့ပဲလက်လျှော့ရတော့မလောက်ရှိနေစဉ်
ยังคุดแฟนมูเบียสอบว่าจีเย่ฮอนันโนบอไนนองสลับปีโดเปียวซงนี่เปียนจองยูเว็บพนารอไตกูสอบว่าจีมาตบะเป็นดูมาไม่ตียาไปแม่เลยยันนาพิซีดีฮะดซาดซาโยบาลารากูตุยยารามูสอบว่าจีกูไรทูสามชาวเนียกาแต่เนี่ยมาโรพนารอไตจวงงานนี้เมื่อนาเดตระวาจีดกางกูตุยยารามูสอบว่าจีฮะทิ้งเล่นตัวมีบียังคุดไรทูตระนจีกูเมื่อสีมาเนียยามีนั่นลงมาตามเนียพี่ยาจองเปียวปียาบารีแต่ขาดยังมาเลยตู้เย็นละตั้มหามีวุ้นเส้นทาร์เจ้าเมียเส้นละวุ้นเย็นนากูจะส่งเดียวกาช่วยอยู่ยันจูซานี่เดลุทิ้งยาเจ้าสบายดีฮะลูกก็มันมีอะไรอีสเดลละตะคุกาตู้เย็นละวุ้นเย็นนากูกันด้วยช่วยอยู่ยันส่วนงี้นี่จริงกูมันเปียกขยันยาเหี้ยทุกขยันยาไรเลยจะตีมวยนี่จะพยายามทาลูทีหลังเจ้าอยู่เจียมยาเจ้าพยายามพยายามนี่ตัวลูแต่นี่จะช้ามาซ่าไหนมาเต่าไหนก็ต้องกีพินี่ยาเจ้าเปียวบารีตาเราสกุลเมียฮะอิงเกลมาปีนยาตีนอยู่เกียร์อะไรใจเมื่อเราส่งตัวสิสาชีเดนานาบาวะไปโยกามยาเข้าเช็ดเดลูยูมิชิเบชาวลมยูดิกันไงเนี่ยเมื่อเราป้ามากูแรงสองชาวปียาวลายเรื่องดูกูพันซี่อันอาทุนเดียวมียาจ้าตียาบาร์เจสุชินเซียจิกาสอบว่าจิกูกับมอมาตัดทองเพียงซีเอเนซีเนี่ยยี่สิบตัวขึ้นมาตัดใจเลยเซียจิลตงกงโนบดีกูปีเอลูทูบดีเนี่ยมีสาวพยากูอายุทับบีกงโนมียากูป้ามียานี่ยังยังคุยมาซาลูสอบว่าจีป้ากูยันดูน่าเชื่อมยาลานายโนมีมาหูเจ้าอาชาพี่เวกิสาจันทร์มียากูจันโอกูเลี้ยกูสั่งเลี้ยงสาวยาปีจีมีพี่เจ้าพี่เจ้าเนี่ยติงจีจีมพี่สอบว่าจีฮะตีตีตาตาสิทีเนี่ยอีฉันตัวบีแล้ววันนั้นกูลายเอาชื่ออยู่เจมมาขยันดีจวบเลยอาชาก้าเกิดเจ้าอยู่ตรงลูกเจมมาสีดอเบสาวคนมียาเลยก็ไม่รู้นิมาชาวลมยูจีดกันไงเนี่ยไงลูกสาวชาวเจมมาพี่ยารู้รำหูจันโอเนี่ยเบข้ามยาสวะสาวคนมียาเนี่ยแลนติงลูกนิบารอเลยเสียเลยเขมรพยายามรอตัวไว้นิทันกองทัพอีจีซ่ามาเปลี่ยวเปลี่ยวเปลี่ยวเนสก้าเปลี่ยวนี่เลยตลอดลูกพี่เขมรขยายจีเอลูกด้วยบุญนี่ด่าพี่เขมรเอ็มินหาเจ้าลูกนี่เลยลูกมาลูกแต่ข้าเรียกพี่ยอนี่รอได้ไหมคู่รอบาสีมาเลยมาเต่าไปเนี่ยเจ้าเดชิกามาชีรอกปกติลูกกองพี่บีมินหาเลยเอ็มดันเจ้ามาเลยลูกลูกด้วยอย่างล้วนนี่เลยเสียจีได้ได้ยินทุกข์ก้าซาซาปริลาด้วยสิ่งกูถัดตามจีบาลาพี่สองคนมีการเดือดเปลี่ยนเลยอะจันนเลยูแต่เนี่ยสองคนมีกูจีบีรอเปลี่ยนมีบาร์เลยจันนรู้เจสุชินเสียจีก้าไปโยกาวิธีนั้นมันมีอะเดือดยี่แม่ตะขวดเทเนแต่ตอนกูเกิดอาจีเบสวาจีอะเลยตระนังกงต้มบาร์เนงาบาตีเหล่าทูลงจงเนปกูจีโมทีมยาเราขยันรับเบสองคนมีเยจันนรู้เปลี่ยนรอสองคนมีหาขับเปลี่ยนมีอุเนเส้นสานีบีมาไปโยกาไปโยกาเอรีไปโยกาสุราบากูขอร่าเลยเสียเลยแต่สิ่งชอบเดือดสุรามีละโจดูยงจีมีสิ่งเดียวมีหน้าเนี่ยมีมีบาลีประโยคสุดาส่งตัวสีก็วิไม่สานน้ำยาผู้เชี่ยวพันสาจินต์บอกสูเรกว่าถ้าเพียงจันโอเยขมิโรจีเอวีระนากาเลยประโยคสวยลูซิอาลีอาสูเรบอกเขาเดลี่สอคุณยังเย่ประโยคสวยเบอหูรอเช่นตาอย่างนี้บาบีสอคุณยังก้าอิงแรงก็เปลี่ยนลายดูมูดารีอายุมีสิบูลูเปียวเจนเอ็มฮูลาสาวรอซิอาลีเทนดูอายุมีสิบเดจังเปียวเจมาเลยจำไม่เลยขมิ้นรอยวิรนาตตาละยังมีพี่หนีรอเลยลงลงยงจีมีสิบูลงมาเบี้ยวมันพี่หนีรับไปเราปีรอไอ้ปีโยกาสุราบาลเลยปีนี้ทำอยู่ละที่ปีนี้มีบัลลูนี่มาเต้นนั่งเลยที่ปีนี้ไอ้จูจีจูอาบาสิเลยอ๋อมีเสียดีอารมณ์ยังอีบ่เสียลีเอเสียลีเสียชีชีเนี่ยเปลี่ยนจันโอยงจีเต้นไม่ยงจีเต้นส่งพี่นายมาไปที่รู้สักคนยังเย่ลูกีปีนี้ตียาบาเวถ้าเป็นเมื่อเสียลีรู้ลู่ทั้งหลังเสียมีอันนี้ส่วนเนาะเอริปัญญามีว่ามาเอสับบูเจ้าเนี่ยเนี่ยปัญญาเยี่ยมยาพิลูตูดอกก้อนเนี่ยพยายามลูกมันเนี่ยประตูมาดีปัญญามีว่าไรซาลีไม่ใช่เส้นเสียอลันปัญญาลูกขอเร่ไม่สั่นยิ่งจูมาก้องหูมีอาป่วยอ่ะเอริปัญญาเรื่องไรซาตั้มยาวเชียงอลันปัญญาเดียร์ถ้ามาติงจ้าอยู่ในนามีว่าเลยอลันปัญญาประตูส่วนเลียบยาอลันปัญญาเสน่ห์ได้สี่เนี่ยสี่ว่าเอ็งไงเนี่ยส่งได้น่าได้ใจตลุดพัฒนาทุกข์ยาวอ๋อเนี่ยเส้นให้เส้นไหนเนี่ยอลันปัญญาเด็ดอุกาตู้เองเนี่ยมาตู้ก้องนี่เด็ดลุดยาวกูเฮียนี่แหลมีรอเป็นตัวไหนเนี่ยอันนี้ก็บีรอเลยเป็นตัวไหนเนี่ยตู้รู้ตัวไหนเด็ดเป็นตรงนี้อ่ะเปล่าเบจีเด็ดตู้เย่เย่ตังเย่ตาตรงนี้พี่นี่เป็นสิตู้รู้แล้วว่าบทเดียบีรอแม่ไม่พูดชี้เลยแต่พี่บีตีเงี้ยบีรอลงลงเปล่าตัวเลยไอ้ที่เราดอตู้รู้ลูกเชนเนลุยเอวานเอกูตันนี่นี่เนี่ยเว้นตัวรับไปไอ้ที่ลูกเป็นเว้นตัวบีส่วนเนาะดีลูกตู้รู้สี่ยันจันทร์ลูกสี่ยันลูกยาตัวบีบ่อยู่อ่างเล็ดตันไหนเนี่ยตีอ่างเล็ดตันไหนเนี่ยลูกลูกนี้เนี่ยงูอ่างเย่อ่างที่เล่นตรงลูกอ่างลูกไหนเนี่ย
ลูดูอ่ะมองได้ไหนเนี่ยเชื่อเอาเลยได้ไหนเนี่ยเอ็มแต่เจ้ามันอาเป็นสกุลใหญ่เอาแล้วปัญญาเอ็มพอจะเรียนรู้เปล่าไม่สวยกูนั่งมองยังไม่ใช่บ้าอู้ลูดูอ่ะเลยเอ็มแต่พูดได้ในปัญญาไม่บอกเสียเลยน้องในงานนี้มาทุกทุกทุกเอ็มยังจะสิ่งนี้ได้ลูกก็ได้ปัญญาเสียอีเดียฮะแต่บ้าว่าทำไมอยู่เชื่อใจสงสารมีลูมันตีไหนเนี่ยนี่ลูดูอ่ะเป็นเชี่ยวผิวเป็นอยู่เรนนี่ปกติลูดูอุดยาพิลานั่นเนี่ยนิมิวเรียวมันน่าม
မအောင်မြင်နိုင်မဲအခုတည်းထိအမျိုးမျိုးစေဝါကိရိယာတွေလျက်စစ်တတ်တယ်အကြံဉာဏ်ဤသုံးပြီးတော့လုံးပန်းနေကြစေပဲအခုဆရာလေးပြောသလိုဆိုရင်တော့အဲ့ဒီလောကဒတ်ဆရာကြီးတွေကပဲအောက်လန်းပညာတွေတွေကိုအားထားပြီးတော့နေတည်ရည်တွေယူရတော့မလို့ဖြစ်နေပြီဒီတိုင်းမှန်ရင်တော့အောက်လန်းပညာဟာကမ္ဘာသုံးအဖို့တန်ပညာတရားမဖြစ်ထိုက်ဘူးလားဆရာရဲ့ကျုပ်လည်းအင်္ဂလိပ်စာတတ်တယောက်မှုစောခွင့်မြတ်ပြောတဲ့လောကဒတ်ဆရာကြီးတွေအကြောင်းကြားဘူးဖတ်ဘူးပါတယ်သဘောချင်းတူတူလိုရှိပေမဲ့စင်စစ်တော့လောကဒတ်ဆရာကြီးတွေဟာသဘာဝဓမ္မကိုလိုက်ပြီးတော့လောကဒတ်ဤနဲ့ပြုပြင်တဲ့စနစ်ကိုအသုံးပြုတယ်ကျုပ်တို့မြန်မာပြည်ကလောကီပညာရှင်တွေအနောက်နိုင်ငံစနစ်လိုဖန်ပြွန်ဖန်ပြူးအမျိုးမျိုးလက်စစ်ကျိုးမိုးကျိုးတက်အတွေ့တွေအဲ့ဒါတွေမလိုဘူးဂါထာအင်းအိုင်စေဝါအဆောင်အနှဲငယ်နဲ့ကိစ္စပြီးနိုင်တယ်လူတွေကိုထလာအောင်ဖုတ်သွင်းဖို့ကဘာမှမခဲရင်ဘူးတခါတလေမှသူ့အလိုလျောက်ဝင်လာနိုင်တယ်ပဂရီလူတူဦးနဲ့နဖူးစာစုံပြီးတော့သားသမီးတော်ရတတ်သေးတယ်စောခွန်မြတ်ရဲ့အနောက်နိုင်ငံသားတွေကလက်စစ်တက်ပညာနဲ့လူတူဦးတယောက်ကိုကိုဖြောက်အောင်ဖြောက်နိုင်တယ်လို့ကျုပ်တို့မြန်မာပညာသည်တွေလောကီပညာသည်တွေအွန်လိုင်းပညာသည်တွေအမျိုးမျိုးပေါ့လေသူတို့တွေဟာလည်းကိုဖြောက်နိုင်ကြတာပဲအနောက်နိုင်ငံစနစ်ကမှလှည့်စစ်တက်မပါရင်မဖြစ်လို့ခဲရင်ပါသေးတယ်ကျုပ်တို့စီမှာတော့ကိုပြောက်တဲ့ဆေးလေးတစ်ခွက်ကိုနဖူးမှာတို့လိုက်ရုံနဲ့တခါတည်းကိစ္စပြီးတော့တာပဲစောခွန်မြတ်ပြောတဲ့အနောက်နိုင်ငံကကိုပြောက်အောင်လုပ်တဲ့နီးနဲ့ကျုပ်တို့မြန်မာများရဲ့လောကီပညာအရာကိုပြောက်စေနိုင်တဲ့ဆေးနီးတွေဟာနီးစနစ်ချင်းနည်းနည်းမှအကျုံးမဝင်ဘူးတလန်းစီဖြစ်နေတယ်စောခွန်မြတ်ကအင်္ဂလိပ်စာတတ်မှုလောကဒတ်ပညာကသာပူပြီးယုံမယ်ဆရာလေးပြောတဲ့လောကီပညာတွေကဒီလိုဖြစ်နိုင်တာကိုကိုရွေးမဟုတ်လို့ဘုံငနဲ့ယုံကြည်နိုင်မှာမဟုတ်ဘူးလေဒါပေမဲ့လည်းယုံကြည်လောက်တဲ့ကိုရွေးအဖြစ်ပြက်နဲ့မကြမီကြုံတွေ့ရတော့မှာပါဒါကြောင့်ကျွန်တော်ကစူးစမ်းပြီးတော့လက်တွေ့မျက်မြင်စောခုံမြတ်ကိုပြပေးခဲ့ဦးမှာပေါ့အော်ဒါဖြင့်ဆရာလေးဒီပညာတွေဆရာလေးကတတ်တယ်ဆိုပါတော့ဒီလိုဆိုရင်တော့ခက်မြန်မြန်လေးကြည့်ပြရစီကျွန်တော်ကအယူတန်တာလည်းမဟုတ်ဘူးဗျမျက်မြင်ကိုရွေးမဟုတ်ရင်တိတ်ပြီးယုံကြည်ခြင်းနဲ့စိတ်မရှိလို့သိရပါစေမယ်စောခွန်မြတ်ရဲ့ဒါပေမဲ့လောကီပညာရည်တည်တဲ့မှာအွန်လိုင်းပညာကိုဆရာလေးတို့ကမလိုက်စားဘူးတက်လည်းမတက်ဘူးမတက်ပေမဲ့အထက်လန်းဆရာဖြစ်နေလို့အဲ့ဒီအွန်လိုင်းပညာတွေကိုတော့အမြဲလွှမ်းမိုးဖျက်ဆီးနိုင်တဲ့တတ်သိရှိတယ်တာမန်လူတွေကိုသူတို့ပညာနဲ့နှိမ့်ဆက်ထားတာကိုဆရာလေးတို့အထက်လန်းသမားကယ်ဆယ်ဆောင်ရှောက်နိုင်တယ်ဒီလိုသူတို့အလုပ်ကိုဆရာလေးတို့ကဝင်ပြီးတော့နှောက်ယှက်ဖျက်ဆီးပကောလို့သူတို့ကဆရာလေးတို့ကိုရန်ညှိုးထားပြီးမစော်ကားဝတ်ဘူးကွယ်တကယ်လို့တယောက်နဲ့တယောက်ရင်ဆိုင်တွေ့နေသည့်တိုင်အောင်သူတို့ကပုံရှောင်ပြီးအောက်ကျသွားကြတယ်။ဆရာလေးတို့ကလည်းသူတို့ကိုနိုင်နိုင်မငင်းစေရဘူး။အထူးဆောင်ရှောင်ငဲ့ညာပြီးတစ္ဆာတီးရတယ်။ဒါဖြင့်သူတို့ကအထက်လန်းဆရာမှမသိရင်ဒါမှမဟုတ်ဆရာလေးတို့ကလည်းသူတို့ကိုအောင်လန်းပညာတွေမှမသိရင်တယောက်ယောက်ဘယ်လိုလုပ်ပြီးရှောင်ကြမလဲ။ဟာတိတာဗောစောခွန်မြတ်ရဲ့အောင်လန်းပညာတွေမှရင်ရုပ်ဆွအစုံအိမ်တလိမ့်ဆုံးဝမ်းတွင်းဆုံးကစပြီးဆန္ဒကျိုးစီးတဲ့ကဝေဇောဂနီအထိအထက်လန်းဆရာမှသိပြီးကျန်းတပြေးတဲ့တော့မထိုင်ဝတ်ဘူး။နောက်ပြီးသူတို့ရဲ့မျက်စိတငယ်အိမ်ဟာဇောက်ထိုးဖြစ်နေတဲ့အတွက်လူရိတ်ထင်တဲ့အခါသူတို့တငယ်အိမ်ထဲမှာဇောက်ထိုးကြီးပေါ်နေတာထင်ရှားတယ်။ဒါကြောင့်လူသိမှဆိုတဲ့အတွက်တော်ယုံလူတွေနဲ့တောင်မှနင်းနီကက်ကက်မျက်လုံးချင်းဆိုင်ပြီးသူတို့ကစကားပြောလို့မရှိဘူး။သူတို့ကပဲဥအောင်မျက်နှာလွှဲတတ်ကြတယ်။ကျုပ်တို့အထန်လန်းဆရာတွေကတော့ပညာတဲ့ဆုံးကဝေတွေကိုအဝေးရမြင်ုံနဲ့သိနိုင်တဲ့တတ်သိရှိတယ်။သူတို့မှပညာအမှုအရင်လိုက်ပြီးတော့သူတို့ရဲ့ထိတ်မှအမောက်ကြီးအမောက်ငယ်လေးအမြဲပေါ်နေတာကိုတာမန်လူတွေမမြင်နိုင်ဘူး။ဒါပေမဲ့ကျုပ်တို့လိုအထက်လန်းဆရာတွေကတော့မမြင်ချင်လို့တောင်မနေရဘူးတွေ့နေမြင်နေရတော့ဘသူဟာဆုံးဘသူဟာကဝေးလို့တခြားမသိတဲ့လူတွေကိုတော့ပြောပြလို့မရဘူးပေါ့တစ္ဆာဆောင်သိရတယ်လေဟုတ်ပါပြီဆရာလေးဆရာလေးတို့လိုအထက်လန်းဆရာမှန်သမျှကိုသူတို့ကကြောက်ရတာပေါ့အဲဒါလိုတော့လေတခြားချမယူဆနဲ့စောခွန်မြတ်ရဲ့အထက်လန်းဆရာစုတိုင်းလေကွက်တီရီတော့မနိုင်နိုင်ဘူးနင်းနေတက်တာကိုမြများတက်ကြွန်လီဟန်ဟိဟန်ထုတ်နေတဲ့အထက်လန်းဆရာရောင်တွေလည်းရှိသေးတယ်နောက်ပြီးတော့စီကံစနစ်မကြတဲ့ဆရာတွေတစ္ဆာနေတဲ့ဆရာတွေကိုကျင့်တရားချုပ်ရင်းပြပြမှုတဲ့ဆရာတွေပညာနုနယ်တဲ့ဆရာတွေနဲ့ကြတော့သူတို့ကအေးတာပြီးအကြီးကျယ်လွှမ်းမိုးသွားပြန်ရောအာတဲ့လဲဇရာရှုပ်ပါလားဒါပေမဲ့ဆရာလေးပြောသလိုဖြစ်ရင်သူတို့အောက်လန်းပညာတွေတွေကအတော်လဲထူးဆန်းအံ့ဩစရာကောင်းပြီးကြောက်ရွံ့မှုလည်းကောင်းတယ်နော်အင်းမော်လေးထူးဆန်းတာတွေကိုစောခွန်မြဲမကြခင်ငြိမ်ရပါလိမ့်မယ်ဒီဟွန်နန်းတော်တွေမှာထူးဆန်းတဲ့ကိစ္စတစ်ခုဆောင်ရွက်ပေးရမယ်တောင်းပါဆရာလေးလက်ထဲမှာအခုရှိနေပြီ
ဒီတော့မှပဲစောခွန်မြတ်ယုံကြည်နိုင်မှုအတွက်အကွက်စိုက်လာပါလိမ့်မယ်။ဟုတ်ပါပြီ။ကျေးဇူးပါပဲဆရာလေး။ဒါနဲ့ခမဲတော်ကြီးတို့ရောစိတ်ချလို့ရပါပြီနော်။ဟုတ်ကဲ့ပါစောခွန်မြတ်။စောပါကြီးအတွက်ကစိုးရင်ဆရာမရှိတော့ဘူး။စိတ်ချရပါပြီ။ဒါပေမဲ့လည်းဒီဟော်နန်းထဲမှာမရှင်းလင်းတဲ့အရှုပ်မီးပွားကလေးတွေရှိနေသေးတယ်။ဒီတိုင်းထားရင်တော့မီးပွားကလေးကတစားတစားမီးတော်ကြီးဖြစ်ပြီးဟော်
mien ya de kaisa myu lo ba ma ma lout da bu bya eh da ne so khon mya yi sia le de khu law me bya si so khon mya ye naw naw tou ma tei song ya de akha so khon mya ga di ho nan ma shi la ma shi bu bya chano ngai ngai le de ya england yauk ni da be da ne a ri naw naw de ma yo ta tamii de chan yet de la ma chan ma bu naw naw a chi song ga ro so mya ji so de chin ya ro da ba chan yet de ta tamii ro ta yauk ma ma shi bu အေးစောမြကြီးဆိုတာလေတောင်ပိုင်းကစောပွားတူရဲ့တမိတော်ပါပဲနောင်တော်မရှိတော့တဲ့နောက်ခမဲတော်ကသူ့ချွေးမတော်ကိုအေးတည်ယူမြှောက်စားတယ်ဒါပေမဲ့စောမြကြီးကနောင်တော်အတွက်စိတ်ဒဇနာကြပြီးမကြမီတည်ဆုံးသွားတယ်သူ့ခမရနောင်တော်ကြီးကိုအင်မတန်ချစ်ရှာတယ်လေနောင်တော်ကြီးရဲ့အလိုကိုလိုက်ပြီးတော့အကြိုက်ကိုအမျိုးမျိုးပြုစုတယ်နောင်တော်ကြီးကတော့သူချစ်တယ်လို့မချစ်တယ်လို့ပြောကြတာပဲအရွယ်ကလည်းထက်တုံမြတ်တုံအရွယ်စောပွားသားကျမိုင်းလည်းဖြစ်နေပြန်အပျော်ပါအတော့စားရီကလည်းတဖက်ဆိုတော့စောမြကြီးရဲ့အချစ်နဲ့ညီမြအောင်မလိုက်နိုင်ပဲအတောက်စားအပြော်ပါဘက်ကိုပါသွားတယ်ထင်ပါရဲ့စင်စစ်မချစ်ဘူးတော့လည်းမဟုတ်ပါဘူးတေငန်ကြီးတော့လည်းသူ့ပါဇက်ကစောမြကြီးမောင်းတော်မှားပြီဆိုပြီးမိတန်းရင်တေသွားရှာတယ်တဲ့နေစမ်းပါဦးအဲ့ဒီနောင်တော်ကြီးကတောထဲမှာတောလင်းတေရတယ်ဆိုဟုတ်ပါတယ်နောင်တော်ကြီးရဲ့ဝါသနာကမကြမကြတောလေပြီးတော့တောဘက်ကြီးတွေတောကျွဲကြီးတွေကိုတွေ့ရင်တနတ်နဲ့ပြစ်တတ်တာမျိုးအဲ့လိုဝါသနာတော့မရှိဘူးဗျနေစမ်းပါဦးအဲ့ဒီနောင်တော်ကြီးကတောထဲမှာတောလင်းတေရတယ်ဆိုဟုတ်ပါတယ်ဆရာလေးနောင်တော်ကြီးရဲ့ဝါသနာကမကြမကြတော့လေတယ်တောဝက်ကြီးတွေတောကျွဲကြီးတွေကိုတွေ့ရင် तू ကတနက်နဲ့မဖြစ်ဘူးဒလကျန်းမြင်းစီလိုက်သွားပြီးလက်ထဲကမိုးနဲ့လှန်ကြီးနဲ့အသေးထိုးတက်ရမှဂျင်းတ်တာသူ့မြင်းနေရဝက်ပတ်တဲ့ဒဏ်ရာကျွဲဝေးတဲ့ဒဏ်ရာတွေနဲ့တေးရတာအတော်များတယ်မတေးပဲအကျိုးပဲဖြစ်နေတာတွေလည်းအပုံမော့လေ तू တေးရတာကလည်းတောလိုက်သွားရင်နဲ့အတော်ကြီးတဲ့ဝက်ကြီးကိုမြင်းစီပြီးလှန်နဲ့လိုက်ထိုးမှာဝက်ကကြောက်အားလက်အားနဲ့ခုခံပြီးလှန်ပတ်လိုက်တယ်လေမြင်းကိုပတ်မိပြီးတော့မြင်းကြီးလည်းလက်ထောက်လဲလို့နောင်တော်လည်းအရှိကိုအားလုံးအကြလက်ကလှန်ကြီးနဲ့ဝက်ကိုတအားကုန်ထိုးတာပေါ့ဝက်ကလည်းသွေးယူတန်းယူနဲ့ပြန်ပတ်လိုက်တော့အချက်ကောင်းထိပြီးတေးရတာပါပဲတော်တော်ရဲစမ်းတတိရှိတဲ့သူပဲဒါနဲ့နောင်တော်ငွေနှစ်ယောက်ကဟောသားသမီးကြံရည်လားဟာသူတို့နှစ်ယောက်ကလူမျိုးတွေပါအော်အော်ဒါနဲ့စကားမဆက်ဒီနှစ်ဖျားပွဲနဲ့ဗရမားပွဲဖြစ်ဖို့နီးပြီလားနီးနေပါပြီဆရာလေးအခုလုံနေတဲ့တဲတွေပါတွေထိုးနေကုန်ပြီလေ15ရက်လောက်တော့လိုသေးတယ်အဝေးရဈေးတွေကတော့မြို့ထဲမှာအတော်ပြည့်နေပြီ။ဒီလောက်တည်ရရင်တော်ပါပြီ။ဒီနေ့ညလူကြီးတိတ်ချိန်မှာစောခွန်မြတ်ကျုပ်တို့အခန်းကိုကူးလာခဲ့ပါ။ဘာကိစ္စလို့လဲဆရာလေးရဲ့။အိုးစောခွန်မြတ်မျက်မြင်ဖြစ်အောင်ပြကြည့်လို့ပါ။ကျုပ်တို့ဘာသာလုတ်သွားရင်လည်းပြီးတယ်။ဒါပေမဲ့ဘာမဆိုကိုယ်တိုင်တွေ့မြင်မှာယုံကြည်နိုင်မယ်ဆိုရဲစောခွန်မြတ်ရဲ့ဇွဲကိုချွတ်ချင်တယ်။ပြီးတော့လေဒီပညာမျိုးဟာဒီလောက်တောင်ဆွမ်းလာဆိုတာလည်းသိစေချင်တယ်။အဲ့ဒါကြောင့်ခေါ်ရတာပဲ။ဟာဒါဖြစ်လာမှာပေါ့ဆရာလေးရဲ့။ကျွန်တော်ကသိမြင်နေတာပဲကျွန်တော်လည်းထိုနေ့ညအလုပ်ကိုစတင်လုပ်ကင်ရတော့မိဖြစ်တာမို့ကျေးဇူးရှင်ဆရာကြီးတင်ကြားပေးထားတဲ့အမိန့်များကိုနာခံပြီးထိုနေ့ညဟုအသုံးပြုရန်လက်နက်ကိရိယာတည်းဟူသောဒိဗ္ဗဆက်ကုအင်းတော်ကြီးနှင့်လက်ဖွဲ့ကျော်အိစာတရားစည်းတိမ်များကိုအသင့်ပြင်ဆင်ပြီးအထက်ဆရာကြီးများနှင့်အနန္တ၅ပါးတို့ကိုကတော်ပွဲနှင့်ကတော်ပါရီအထက်နှက်ကြီးများကိုအမိန့်ပြန်ပြီးအင်းနှင့်လက်ဖွဲ့စည်းတိမ်တို့ကိုတိတ်တိတ်တင်ကဂါရာများကျူးနေခြင်းဖြင့်အချိန်ကုန်လို့တစတစညှိနှက်ပြီးဟောနန်းကြီးတစ်ခုလုံးလည်းတိတ်ဆိတ်၍လာပါတယ်ကျေးဇူးရှင်ဆရာကြီးကတော့အဆအဆအယားယားကျွန်တော်အားမှားကြပြီးဖြစ်တာမို့ထုံးစံအတိုင်းပဲဖရာကန်းကိုဝင်ပြီးအဋိဌံပတိစိတ်နေပြီးဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ရဲ့အနီးပါးမှာတော့တပည့်ငယ်ကလေးနှစ်ယောက်မှတပါအခြားဘသူမှမရှိပဲဖြစ်နေပါတယ်အချိန်လေးတစတစတိတ်ဆိတ်ပြီးတော့ညှိနှက်လာခဲ့ပါပြီကျွန်တော်လည်းစောခွန်မြတ်လာချိန်ကိုစောင့်ညှော်လို့နေပါတယ်ဒီလိုနဲ့ပဲတခဏများကြတော့ကျွန်တော်တို့နေတဲ့အဆောင်တကားကိုဖြင်းချင်းစွာတွန်းဖွင့်ပြီးကျေးဇူးမကြအောင်ဝင်လာတဲ့စောခွန်မြတ်ကိုတွေ့မြင်ရပါတယ်။စောခွန်မြတ်ကြီးရောက်လာပြီလား။ကျုပ်မြှော့နေတာအတော်ကြာပြီ။ကဲအစင်းနဲ့မထွက်ကြစို့။ဒါနဲ့စောခွန်မြတ်လာတော့ဟော်နန်းတော်ပေါ်မှာရှိတဲ့လူတွေအားလုံးအိပ်ပျော်နေကြပြီနော်။ဟုတ်တယ်။အားလုံးပဲအတုံးယုံအိမ်မောကြနေကုန်ပြီ။ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့တော်တော်ကိုအိပ်ချင်နေတာ။ဆရာလေးကြီးလာခြင်းနဲ့ဇွဲကြောင့်သာမနေစူးစားပြီးတော့ကြိတ်မိတ်ပြီးအောင်းဤထားရတယ်။ကဲကဲဒါဖြင့်လာ။သွားကြစို့ဟေ့။တပည့်တို့ကြီးမင်းတို့ခြေတံမကြအစီနဲ့နော်။ကဲစောခွန်မြတ်ကဗန္နာတိုင်းရှိတဲ့နေရာကိုရှေ့ရနေလမ်းပြပြီးသွား။ဒါနဲ့ဗန္နာကမ်းမှာမီးထွန်းထားရဲ့လား။ထ
Tuna ba rin siya li. Tuna ma thay na muna api bita niya lo mi ilin tuan si de. Di ba na rin ha asa di niya maho buu siya li. Kamero asao ne kaya utai ne pilo thare. Akhu ha yere na bia si di piyao siya miya la ro. Tami naga mi dai lo bi bia si thare mi gante da ji ho. Ta nai ni datta bi datta ka bi tan hao ilu lo thare piya. Padu la kuku tui mi nae o mi ilin tuan mi do. Mi dai ji ho si ne li ga thay ma asao siya di wain ni si de. Lu ma piyao ne piya. Pooha kili ee miyong gali di dong, bana gaya ni yao yin. Tini sha cha hii tui miy nai ne. Eta rong tani yu ane zung apuudan bada miya chao kao ni de ga. Na loo yo tong loo yo amye yo yo toare. Baloo swan ne yulia sura ma tui da ao me. Eli, nao do baloo swan shi dea takho miyo sura. So khun miya tila ma bo, siya li piya ba ma. Miye dai theta yao ang toa cha su. So khun miya ka, ho nan doji atuin shi akhan zao miya gu. Takhan wen takhan tra ne ashi ga toa bi. Chanarulie lakhaoye nauka asin nazai laike baare. Ho nando jiha tbohoshi tenai sao luk thara mu. Miya lwa sa do akhaan sao miya gu. Mendo me sao du ne khaan na tende zwa. Chele bien sin thara gu duya baare. Nao so maro tkhu do khaama ji duen gu jiao toa bi. Ahle cha mu le ne taing on sao shao ni de. Shian taing na amu da miya gu. Khaan loong bie miya duya baare. Ke, di khaame siya li. Asao niya atatong bie miya mishu wo mu. Hori khli ga thika ni jiwa. Aw mi dai kan ni tenin le ni da tui de ma ho la. PC banar ni tha de mi gan titta ji nga long le. Apin ya tan nai ni ta thak ka yan tha de. Blu lo win mle. Tan nai da ga khat tha de to le khame ro lat the ma a mye tain na ro. Mi gan titta ji de u phwin mo ma byo ne. Tan nai ka tha de a khan ne win mo raw a mye a yi khae yin ne pya. Tan nai ni ya le da dai ne da dai. Ta lat ma kwe na lat ma law be kwa tha lu. Lu ma byo ne chaung gali khwe gali de daw. A ma dai nge ma win nai yong shi me. Eta lao loong jong na balu aswaan ni miya la yu de mati wu biya. Chano le akhanji ye achi ni miya gu ji bide nao. Aota miye dae gu siyem bi, au li ga te ye bheja ja niya ma thai maare. Ke, di ni aap esa khancha ra po. Soko miya ye amu dae ni ule nene nao na du bi sao maze. Soko miya le amu dae piyate lu yo no ji miya gu li ga te ma tong li lan gwa lao gu shui yi saong zi baare. Di lu ne chano ru ha tu niya ma thai mi bi. Kana cha yin me tiyao ku tiyao saka talo ma ma pyo cha ro be. Chino ka le thu yi dwe sinza tui to liya shi bi. So kun miya ha le kuri miya miya piya mi suri e yari gu. Si a tha ten zwa miyo lin hiya shi baare. Chino ye tepe ngin hiyao ka le. So kun miya ni diu tui chong ya me ye gu. Miyo tui sinza hiya shi da mu. Tiyao ye ata shu dhan gu tiyao cha ya bi. Lun zwa te se nying tan ni baare. Thu dot me ma hona e piyan ba ka. Li bui janji te che hui yan tai lai bi. Wigane hei lai te li dhan ji ne te pen te kain te she she lu sha tani. Inkha mu to bia miya gu li a jao. Te kain miya ti kain mi bi te bie miya ni biu miu. Lu sha su niya ne atan ni gu cha ya baare. To nao do li dhan ni ha ato nyeng toa bi. Chano ru ni de akhan li de gu. Li de ga ni liu sen pa la re lu ten ya re. Li bia li de gao ha. Atong li ta to to ka bi. Chia ne da dao doa ta ta la long ma. Pian tan la ra gu. Tui miya ya baare. Su ba li bia gali nao ka ni le. Tala da miya lao shi de. Pengchi nwe nao ne. Chao na andek li de kaong pa la bi. Mutai sa lao laare lakana ne. Mane mi miya piya la to li bia li gu. Kong yue pa mi. Li ga yin gu yao la ra gu tui ya baare. Saong du ha la kaong. Chano ru ne de kwa. So kong miya ka la kaong. Ye ma chi chao ma tu la de. Chao nge li gu ye ma saip bi me. Lo la da ji kong pa nai. Li bia ka li gu ma mi be. Talwe de cho pya ka. Saman tha ni de. Chao peng li gu miya mi de. Chano ru ha. Ye zi ya kaong la ra mu. Pyo mi ja baare. Li bia li a le, miya si le lamha la ya ga, ta cha ma kwa yandu pa la re dwa jao, ta wei le piyan ta yin, miya da i tuyengu jao ta bi. Chao na khali ga le, dho man ji ne be, o li ga ga siya mi ro, li bia li nao ku da kao kao kong o yin pa ta ba re. Chano ru le, te se chao ka la re dwa, a cha ayong ma si be, chao ngali toa ya gu ta, miya lo nga lai ba ji mi bi ro. Li bia li ga, miya da i te ma kui wai bi, a tan cha piyan wei he, ta cha cha ma chao na khali e la te cha ma, pa ta lu ni ni piyan ni ba re. Di nao do li bia li ha, ta nai miya ka yan thare akhan ne gu jau toa biro, chao nai li ga le, ta nai akhan ne gu duwen lai ba toa baare. Chakhe ni dai me li bia li gu kou yan, chao nga le achea kong yui ni baare. Di lu ne be li bia li ha, li ma pa na toa de ala be, khan mi mi piya ya ga ni, mi gan tita ji tkhu ye lakkan khalo bo ma na biro, a mo pye bi ala, atao mang li miya gu suji ga ji piu yui ni baare. Ao ma jan ye de chao nai kli ha, makhan ji makhan ta piya ni biro, sao zang thai mi, Li bia li shi ya gu tamo mo piu yin, atan cha ro amin gu ten yin lan za sha bi ila. Ho bie di lwa ne, nao so ma ro mi gan tita ji miya a cha ma. Piao kwe toa bi,
เลี้ยบยาลีเลยเบ็ดเชิงก็เปลี่ยนตัวมาไม่ตีแล้วก็นู่นน่ะอุ้งเลี้ยงยังเห็นหน้าหนีเรนี่ยามาไม่ตุยยาเบ้เปล่าเชื่อมาลาเปล่าตัวบาร์เลยฮะเลี้ยบยาลีก็จังลีก็ไม่ใช่บุดีอยู่มาลาเบ้เนี่ยเบ็ดเป้ากับทัดตัวจ้าเลยสาวคนนี้ยี่มีได้เทมาจะช้าเป้ามีอาชีพดีละไม่ใช่บุเสียลีเอ้ทว่าผู้พ่อมาเปล่าเนี่ยเลี้ยวเว็บเป้าคลิปที่คู่เรามาท้าวดีเลยก็เว็บเป้าจีที่คู่เบ้สีเดอะไรทุ่ดาเบ้ดีอยู่เ
sao mù ra nhiều mê ra mà ông. Đi chào lý à đi hôn án đồ bà chào lý hậu là lù. Số khổ nhà lý xe mù ra nhì đeo của khó bì mì đồ. Số bà chào lý gù nế dình lù lù tuy mì nì yà ra mù hôn án đồ mà mùi thà đế. Chào lý đế gà bọc phá đế chào lý phía mì thịnh chào bèn bèo bà đế. Chào lý anh nế nghe mà tình à ra mù. Sẽ quên ra dọa ná thao nì đế số khổ nhà yà mẹ nà gù chì bì. Kê, số khổ nhà. Đi chào lý à hôn án đồ bà mà mùi thà đế chào mẹ phía phía đế chá chào phía phía yế mà chì yu. Ấy chỉ là cái đi chào người bé bảo cái thoát bì để hết sốt là tiệm bộ bé. Hổ bà đấy, ta bên mẹ miết đại thế mà ta cha bảo mình xíu. Thoát chân thoát yên, chân nó luôn nhà cái ta thoát này mới xí đấy. Cú lùn mẹ xí áo cả béo chân mà là béo đồ rồi, bận lùn sinh ra mà mất tiệm phiền đi đồ ra bé. Số không mẹ lấy, đồ xây xong hàng này gắng cố yên béo bà đấy. Chân nó lấy mua là cái thằng này bên nhà áp phiền, chào người mà yêu chào gì mi bên mẹ lấy, yêu tí để số không mẹ cố, ông nào xong bớt gì ông luôn chân mèo bị cái gì phiền bà đấy. Yêu cũ mà thu cháu này lên nhà bắt bì, số không mẹ hả, đồ ông nào xong thui ra biểu này bị phiền bà đấy. Đồ đồ tui à khai này bì là số không mẹ. Hậu thế xe ali, đồ đồ tui à khai đấy. Đi cháu người hả, yên nào biết gì thì biểu đàn này bà lưu mẹ sát tuổi này này. Xe ali miền lưu biển biểu anh nó số không mẹ dùng gì mà dùng mày. Đi đồ đi bà sắc cụ em ở giúp bì. Ở thay lại ní bên nhà này chi gì mà dạ mày. Kê, ngã bà tì làm mẹ yu lại sẵn. Chứ nó gạt lưu biểu rõ số không mẹ lê. Tí lưu dọa phiền, chân nó biểu rẻ ở đây mẹ ngã bà tì là dù bì. Ở thay xe ali mẹ gồm mẹ bà ngã. Đi bà sắc cụ em đồ gì gồm yu xì lê. Bạn nào biết xem nhà thay ra gồm là nhiều nhiều mà đấy. Kê kê, hôm nay lại, bà mẹ nhà này. Số không mẹ mẹ là đi xe ali lưu biểu. Chân nó được lưu biểu rõ số không mẹ lê. Em đồ gì gồm có một vẻ bì. Bạn nào đây xì ra gồm xu xe xóa chì nì bà đấy. Xe ali, cháu nạc lì xì đấy. Hồ, mắt đây lại bì. Tập phía bì gì đó bì. Ha, cháu nạc lì mà hồ đỏ bù. Ở bốn nạ bì châu mì đó, lì bè đoà toàn nì để lưu dì bà là. Cháu xe ai, tu mẹ nà, cháu muốn bài mẹ nà lưu bè. Nhà lông bia bia vô vang gì bia. Tu bà giá chì à lè, nà khán đuôi lè, cấp lì bà giá tông gu giá lào xì đè. Mẹ nà mà mùi mẹ nì, mẹ nà chì bảo nì đè. Xe ali, tích thu giá nà bè. Hồ, bia yên xô yên tàn tít tà lạc ngay mò mà nà nì đè. Lì bia lì u phán yu bì tù lạ vò bò tiên chì nì đè. Lì bia lì u bà rì bia nì lè mà tì u, tù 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 nè bia nì lạy đà. Sò khò mẹ gà an ô dò bia nì bì, mẹ lông gà lè mẹ nì yà rè nì à gù sù sài xòa, mẹ đồng mà khán này xe ali tết sang nào về, hồ lùm mấy chị em lấp bò lấy bia liền, phía bên béo đó bị đó, ta thua lâu chỉ để mấy má yêu cái phía đó bị, hồ lâu sáng đi lấy bia, yêu mà hộp hủ, ở tận này bà là, lùm mấy béo này sao gạo gạo nhảy bị nát thau này đấy, ha, ai đi ta thua lâu yêu cái liền, ta phía bên này nghe đó bị bia, mấy chị sang lâu về xí đó đấy, lùm mấy chị em bị cái tên là tô bảo nào bù về lại bị, béo yên số yên tô bảo theo hoàn liên thu bị quen đó bị bia. À, đi lô chỉ đi lô mà phía vũ, biết gì để đến lô à, đi lô ní này dùng để đào. Kể xe ali, tàu bao cả này bị bay phải mày là. Sau khi mẹ cả biểu bị đào khai ra cái tên là của Sammy, thà mẹ biểu đàm mu, cho nó lấy sau khi mẹ của xuất thà bị, đi bảo ông sau khi mẹ, đi lâu lấy gì mà lô bán này. Đi biết gì để ở trên này ăn cũng gì mày. À, gu này sau khi mẹ tập hành lô à rồi, tập hôm mà liu mi bên mày, hồ lô mày ya chỉ đi mà mày hộp vũ. Sau khi mẹ tập của tu lại thì dù đó lấy mày, nào thấy ba mẹ ya để xua ra sao sống chỉ bị biểu ra mà ông. Chân nó được lưu biểu rõ mà sau khi mẹ lấy sức trên này bí đồ, tuy mẹ lấy nhà mẹ gồ sức át thật tàn dọa sẽ lấy bí biểu bà đi. Tô bảo thầy anh bí khá lâu gồm nấu biển lấy bí nì đến thế này. Tết đạp hồi lấy là cái gì, biểu mẹ lấy trả tỏa rào tuy đẹp bà. Mí gắn tết đạp đạp bùi mẹ bí tình này đẹp hế bí bùi lạ đi. Ồ, lạ xa tạ đọ đạp khu mà lì à, đuôi anh bí đẹp hế bí đông bùi nì đạ ồ. Lạ nà lông lao hạ lạ bí. Hò, lưu mẹ yà tình mà bùi nì nè sổ rẻ thình mẹ tô bảo quản lý vườn đào đúng không à? Ngày ngày lấy bia, cứ thua là rồi, thua lâu chín đi bà là. Bia vườn đào bia mì bia, bà đi du làm lễ về. Sau khi mẹ hả, bia yên, ăn tan chơi là bà đi. Tụi tôi bia sau khi mẹ cái, anh ôn anh ăn tan chơi là anh tì đoạt mẹ. Cứ rồi tụi tôi cố phiêu đào ra, đi ăn luôn mà miếng mướp sôi anh đi nè, xem miếng này bị khô nữa ra về. Kệ kệ, bia bảo ông bà lâu này lên. Tết đào này biết gì đi, xoay thùng là được rồi. Làm gì xe ali? Mẹ robot để bà mẹ lấy cái gì mà nay đây này nè, bui thua là lại đã.
โอ้โหลูแม่ยี่แหละเด็ดเท่ไรบีฮัลโหลพี่ยังไม่รับพี่ไหมพี่มาคุ้มเช่นเต้นนี่รอมาเท่าไหร่สิ่งแรกก็จะไปเอาตังค์ไปเล่นดูเล่นเท่าไรพี่มีเสียเลยดีดันจีนี่รอมาจ้างกงน้องไหมแล้วสัตว์ตัวดีนี่เนี่ยตัวเองจะรู้นี่จะมาเลยตัวรู้แล้วอยู่บ้านสิจู่ๆเนี่ยแสดงในสุราดามิวขอเลยสักคนไม่เย่เราส่งตัวนี้ตัวรู้อยู่ด้วยพี่สิเดียมาเก่าแต่ช้าอยู่ท่าเรือผู้เรียนพี่สิเดียวบุญยันเดียวมาอากว่า ตัวว่าสวายวุ้นเส้นเนี่ยเจ้าไม่เห็นเลยว่ายืนหน้าจิ๋วปูรูดังลูเจนได้เลยไม่ยากในเดือนละเอาหนี้จ้าเราไม่หัวละฮะเสียเลยช่วยทงมูจิตคู่มาในเดือนไหนเนี่ยช่วยบิดด้วยลาบยามีฮะพี่ยังไม่รับยามีพี่ที่เด็กหาเราจะขายอยู่ตัวยานี่สวยไปเลยบีฮะแล้วกันยี่เปลี่ยนเลยจ้าตัวบีพี่ทีนี้ยาตัวเดียวเนี่ยโตบีสุดเลยแต่พอบ่เนาะโตบ่หน้ามาลูเมจิเอลัยยาวตัวบีแล้วสัตว์ตัว มามาเงยสงกุกลีเนี่ยโตเบาเดียร์ลูบีเปลี่ยนทัวร์ละรักูลูเมจิเล่เทียวคงเส้นไล่บีบีอ่ะกี่สาบีดอตัวจารอไม่เท่เนี่ยโอ้เจ้ามาคงชาไล่บีบีอ่ะลูบกระดิ่งเล่าจีลาบาลาอเมริกาทำไมยี่ดอสโอมยาจีบาลาฮู้บาร์เรสโอมยาจีมาโอมยาจีเสบาร์เบ้เป็นอะไรเสียเลยลุงเอเดตงเห็นเราก็ตีตัวเรจิโนมายี่ดอสโอมยาจิวปลุกเราบีดีลูเมจิอ่ะเสียใครนี่ด่าเลยฮู้เปล่าตัวจารบีบีอ่ะ จนเราเลยสักคนเนี่ยเขามาเตือนท่าเรื่องจิ๋วยุติเรื่องไรบ้างเลยสักคนเนี่ยเลยอันโอจินจีอันโอบิโดสักครั้งไม่มาพิจารณาเช่าอันเพี้ยนในบ้านเราเลยทุกใครมาเบย์ยังเก่งเจ้าหน้าเงี้ยเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นมาเลี้ยบยาตีเลี้ยงกูชีบิโดปัญหาได้ด้วยงานนี้เช่นเนี่ยเช่นเจ้าหน้าที่พิจารณาบ้างเลยจนเราเรื่องนี้กันนี่ทุกเจ้าหน้าที่ก็พิจารณาบิโดสักคนเนี่ยหามาจีนในมาเช่นไหนเนี่ยอาพี่บีพี่บีเป็นเจ้ามาพันไรด่าเลยเสียเลยจนเราก็
နေဆိုတာမသိရပဲနေမယ်။ဒါကြောင့်အချိန်ဆွဲပြီးတော့စောခွန်မြတ်ကိုလည်းထူးထူးဆန်းဆန်းနေပြကြင်လို့ပါ။ဒါနဲ့ခုနကမြင်လိုက်ရတဲ့ဟာစောခွန်မြတ်ရဲ့မကြီးတော့စောမြတ်ကြီးဟုတ်လား။တိတိချာချာတော့တူရဲ့လား။တူပါတယ်ဆရာလေးရဲ့စောမြတ်ကြီးမှရေမရောပါဘူး။ဟုတ်ပြီလေ။အဲ့ဒီတော့ဘသူ့ကိုမှတော့မပြောနဲ့။စောခွန်မြတ်ရဲ့စိတ်ထဲမှာပဲထားအောင်။ဒါနဲ့ဗျာ။စောမြတ်ကြီးတည်တာ၃နှစ်ရှိတော့မယ်အခုဘလို့နီးနဲ့မတည်ပဲပြန်ရှင်နေတာလေအဲ့ဒါတွေပေါ့စောခွန်မြတ်မယုံကြည်နိုင်သေးဘူးဆိုတဲ့အောက်လန်းပညာတွေလေနောက်တနေ့တွင်လဲစောခွန်မြတ်ဟာကျွန်တော်ရဲ့အနီးကမခွာပဲညကတွေ့မြင်ရတဲ့အဖြစ်အပျက်များကိုတအံ့တအောနဲ့ပြောမဆုံးအောင်ဖြစ်နေရှာပါတယ်ကျွန်တော်လဲအထက်ဆရာကြီးအစီရင်နဲ့ဘန္နာပစ္စည်းများထားသောမိအာမခံတစ်တာကြီး၅လုံးအတွက်မှိုင်းကန်စက်ကူပေါ်မှာအင်းတစ်ခုစီရေးပြီးအင်းစီကာရာတော်ကြီးများနဲ့အညွန်အတိုင်းစီရင်နဲ့စောခွန်မြတ်နဲ့အတူဗန္နာကန်းကိုတွားပြီးမိကန်တစ်နာများရဲ့တော့ပေါက်တစ်ခုမှာအင်းပုံစံပါတဲ့မှိုင်းကန်ဆက်ကူတစ်ချက်နဲ့ကော်ကက်၍ပိတ်ခဲ့ပါတယ်။ကဲစောခွန်မြတ်အံ့ဩနေတဲ့အောင်လန်းပညာသည်တွေကိုကျုပ်တို့အထက်လန်းပညာသည်တွေဘယ်ပုံပဲနီးနိုင်နေနေဆိုတာဒီနေ့ညစောင့်ပြီးပြရအောင်ပါပေါ့။ဒီလိုပြောပြီးတော့မေတော်မဟာဒီဝီကြီးအဆောင်ကိုအပြင်းပြေလျှောက်လာပါတယ်။မဟာဒီဝီကြီးစီရောက်ပြီးတော့ဆက်မိဆက်ရစကားများပြောဆိုနေကြစဉ်စောခွန်မြတ်ကလည်းစားစရာရှိတာများကိုစားလျက်တခြားတစ်ချက်မှာမဟာဒီဝီကြီးအနီးမှာခါးစားနေတဲ့ရှမ်းအပြူတော်ကလေးတဦးထံကိုစောခွန်မြတ်တယောက်မျက်စိကစားလျက်ရှိတာကိုတွေ့မြင်ရပါတယ်။မဟာဒီဝီကြီးကတော့လူကြီးဖြစ်လို့မရိပ်မိစေပေမဲ့ကျွန်တော်မှမူကပြိုရွယ်သောယောက်ျားပြိုချင်းဖြစ်တာမျိုးတစ်ချိန်နဲ့ပင်၎င်းတို့ရဲ့အကဲကိုရိပ်မိပါတယ်။ဒီလိုနဲ့စောခွန်မြတ်နဲ့ဆက်သွယ်နေတော့ရှမ်းအပြူတော်ကလေးရဲ့ရုပ်ရည်ဟာရှမ်းပီပီချောသူကလေးဖြစ်စေပေမဲ့လည်းမဟာဒီဝီကြီးရဲ့အဆောင်တော်မှာအောက်တန်းအကျဆုံးသောအပြူတော်ကလေးဖြစ်လျက်လှုပ်ဆောင်ရန်တာဝန်ရှိတာတို့ကိုအစီခံပမာလုတ်ကင်ဆောင်ရွက်နေရရှာတဲ့အမှုဆောင်မောင်းမငယ်ကလေးများဖြစ်လျာစောခွန်မြတ်ဟာစောဘွားကြီးရဲ့သားဖြစ်ပြီးဟွန်နန်းတော်ပေါ်မှာအထက်တန်းကျချုံးမွှတ်လှပတဲ့ဆွေတော်မျိုးတော်ထဲကတော့၎င်းစောဘွားမျိုးစားနေစားပေစားတို့ရဲ့တမိကျော်များနဲ့အထက်တန်းစားအပြူတော်များကိုရနိုင်ပါလျက်အခြားမိမ့်မပြူများကိုမမှန်မောပဲဤမောင်းမငယ်ကလေးအားအဘဲကြောင့်အိမ်ဒီပြက်လောက်အောင်အေးထားပြီးသည်နီးဟုကျွန်တော်လဲစဉ်းစားမိပါတယ်စောခွန်မြတ်ကိုယ်တိုင်ကလည်းအစီခံမောင်းမငယ်ကလေးကိုကံ့ညွတ်မိခြင်းအပြင်ထိုကိစ္စကိုအခြားသူရိပ်မိသိရှိမှာကိုအလွန်မဲရှက်စနိုးဟန်ရှိနေပါတယ်။ဒါကြောင့်မို့ကျွန်တော်ကလည်းထိုကိစ္စကိုလောလောဆယ်တော့မသိခြင်းဟန်ဆောင်ရည်နေလိုက်ပါတယ်။စောခွန်မြတ်ဟာအချောအလှထိတ်တန်းကြသူတွေကိုမမြင်ပဲရွက်ချမ်းရည်ကျူမျှသာရှိတဲ့အစီခံမောင်းမငယ်ကလေးကိုဘာကြောင့်များချစ်ခင်ရပြီသနည်း။ရှမ်းမကလေးရဲ့ရုပ်ရည်ဟာတစုံတရာမန်မောလောက်ဆရာမတွေ့ပဲစောခွန်မြတ်ဆွဲလန်းနေတယ်ဆိုတာအဆိုပါမောင်မငယ်ကလေးမှာထူးခြားခြင်းတစ်ခုရှိမယ်လို့ကျွန်တော်ကယူဆမိပါတယ်။ဒီလိုယူဆမိတဲ့အတိုင်းလေမေတော်ကြီးအဆောင်ကနေပြန်လာပြီးစောခွန်မြတ်ဟာသူ့အဆောင်ကိုလမ်းခွဲပြန်တော့မိအပြုမှာယမန်နေ့ညကကဲ့သို့ပဲကျွန်တော်စီကိုလာခဲ့ရန်မှားလိုက်ပါတယ်။ကျွန်တ
Jenolai siaji si aku piangai aga ni. Asal jari mah, saya muda puji dia ni tu yaro. Kita ya bisa kapiu ni sih mah. Jika tu yari sokongnya ya se, mau mangai saya magliha. Kong udah kugu kami jenolru ni baga pialu. So baji ya asal negu wenduar aku mienai bade. Tane jenolai asenden si ni de muda puji gu. Tu kelima jau amme songzam bimianji do. Ami mah nantu piacang ti bade. Mime pame senye laramu. Lagang ya puto tu saya puji ha. Umen labi majuimu nainya tujuan, asyik kain pujian. Mahadevi tak kemas di tengku, bimbang bintah raga. Dengan ini sih bimpiang pujah bari. Nantu ha, pujah lele lokan sanggup terdet tujuan. Mahadevi jie sanggup lagau, sawa jie sanggup lagau. Taro sokongnya jie sanggup lagau. Tudu urai lejen tu bayan sih di rugu, lejen tu demi. Ayah ni ya bising biar jen. Tau ye mana deh ye mian, acing deh thaya jen. Asal sih le wujubung ye mian pujuh ya jau. Sobaji ha, sesian sobaji mian tungzai tay. Mahadevi ji mada ba, acha sobaji ro lenga umian thasi ya. Tu sobaji ro ye mian sangdu ga, nantu matua ya jau. Sadi mian ku jati ya bare. Jenolai nantu ku tengah makin sih di tay. Selat songzai luramu, niwen ji dia acing lama. Ho nampi si sih liar jamie waran ali mat pihbi sawi lami bare. Wat yang li etapai nikah yang pulau thare. Ya zaman kau dia, pinter dzinko. Inggris panaji mian, tuhut swa netan ilhe. Tangpa sungsung u show dua reka. Nue bi ni pumu tuhut video, hona yang uba tini bari. Nue aku bi mide ludi aku, bianga do lagang, aduanga do lagang. Jodi yang mian ayah, kaya lah bari. Mau ini danje mule, tu ni agani, sokongnya ye saungan ibi. Miang pola ramu, jenole tiuga jagani caw miang cishudo. Sokongnya ha, sofa bo madzang mi time mi. Inggris pun waktu sahut itu panik aku tu ya bari. Di nado nanti juga, William mana kuna tahu ye panjang, suai tahu pelanja teu labi. Sokongnya kini anisih sebuah bawa mati mido. Tunggal show dua ni de ayang kemnya aku tu bingkai si bari. Sokongnya ka sapa ya kani nanti ye naupan elaku lanci labi. Ni amat talu nanti bingkai sahut orang kaji ku baby mendo cah bari. Nanti ni ku cacaun dulu caw labi do. Ni ku yau mabe biungne payami jangan ni cilek barore. Nantu ga sokongnya aludu, biar mungli palalnya, ia bangku pada leca tua bari. Nantu, ni dini bapil lu nak jalan le, ngah mion ni dah jalan bi. Cincang lu ni mian hagli mian ya, ngah ni mesti time di pilih deh, sura ni mesti ula. Tuh tu dahatnya biro, aje mian pilih biar bari. Nantu ga le, meroji ya kain lu Malaya dah kurali ye. Nantu ga tapi rajin deh rabo, betul rasa je mido amale suyen ya le. Dilu biar yang sokongnya elabengu, tiada suap papi, yang ada mina gu biar lebi zaga biar bari. Tanah kurolia nanti udah cipta lah. Nau sobat pihka mat, cah sobat demi Mahadevi lawan ini tuin, nanti mida mabono. Mimi gu sueni manti ramu, apu syai cuiri nene julai do sokongnya ha, nanti gu mimi lulu uji patabi. Ngaku yang zaga mabiar nene nanti, niu ngati cete, belu cem hamatiu. Ngam yasi dia mat niu nanti milih tene de. Nihaluin betul, mangga memang. Ngasoh bapin nilai Mahadevi bo. Dilu biar orang nantu ga kangongong mianane. Pia balik meh Mahadevi ji. Tapi aji ya tercasoh bapu miri udah terbodoh ma bo. Nantu lu mau mangai kelimya. Mahadevi tatalu tu taro aciro tini rati doanya me asyado kuere subi. Nantu ho namuani nincha balik meh. Dilu biar biar orang sokongnya ka nantu ya google ku yuya so pay tui biro. Kami orang tu masuhi mana. Ulah ulah babi, awak naik aju sih dulu. Kamera ada tinja sih dulu no, dua pihak pihak di luar angpung pita. Kamera kan orang lu ngasoh bawa ya sakan ni ni jai, ngah tapi naik pihak naik mahu la. Meroji sura garo ngah thaya mana ni barai. Tuh tu aju jang pihak pihak biasa sura nantu ga ngah pihongli pihongnya marai. Kuro kameroji ya malai dah mata jang jalu. Nantu ga bega balau jang sanya umeh mati u. Jilu biaro sokongnya ha. Kami nak kemeja aci deguri mewu jualah bila, nanti tu payah pun payah kezainnya. Mengaruh no, entah mewu jang teh cinta ti lah. Di nado logi bungdamian ni dah. Jenolai aju jang ti ya bimu, si sabu cimen itu mewu sobi. Tu ni aga ni payah ni zat pelak hebari. Jadi sih si adi ibu ma, wapih yang si ramya gu payu, ni nacengu sangsan ni ya barori. Tu ni aluji deh cima, cuma ni aga time jenol tengu, sokongnya yaulah rane. Panadaik situ lu ada pesimia jubi terlalu jauh hari. Jika ni time liga ni gani sengsang cuci biasa. Atang jaro zaman ni gara le cawan kelihah
เลี้ยบยาดกองกูไล่เขายิงแข่งด้วยยาวลาบาร์เลยสาวคนนี้ก็เจ้าหน้าคลีกูมีโน่ทบว่าลาลาเนเบ่ฮูมาเสียลีเจ้าหน้าคลีลาบีเจ้าหนูดีนี่เดี๋ยวจีเล่นนี่นะมาเล่าจ้าบีเลยทีนี้ข้ามาลุ่มพันมาเบ่ทีลูกเบียวรอเจ้าหนูเลยตอนนี้ว่าลูกแต่งงานกูทายาบาร์เลยเจ้าหน้าคลีเนี่ยเลี้ยบยาดูฮะมันนี่ก็นี่ได้ไหมยี่ดียาด้านเนี่ยน้าสาวโน่แต่งงานยี่แข่งด้วยเลี้ยบยาฮะตัวเว่ยเว่ยเล่นนี่นะกูเจ้าหน้าคล
Yinjiang Dene, Dini Dodo Dwen Lu Miya Wu, Dela Dain Bian Mi Lan Jani De. Ho De So Kun Ye, Di Yin A Atan Lan Bian Yane Si Yin Thare Yin, Dodo Aung Lan Baga Lu De U Balu Nain Nene Su Da Mien Mi Ma Ho La. Chano De Lu Biyo Ma So Kun Ye Le, An O Jin Ji Maga An O Bido, Te Ho Ba La Siya Le, Agu Dodo Siya Le Balu Siya Me Su Da Amin Shiza Ma O. Todo Mi Da Mu, Chano Ga Le, Agu Cha Chien Ma Pansi Do De Jiao, Ho Nain Dwen Ma Da Shu Da U Si Ni Lu, Lagang Da Shu Gu Ba So Kun Ye Mien Aung, Pambia Omi Phe Jiao Ne, Lagang Chao Nain Ne Le Bia Mia, Nyazin La Di Dain Aung, Toh Bao Na Go Mien Ka Nain Mi Ma Ho Jiao Pio Cha Ba De. Dilo Ne Chano Ha So Kun Ye Gu, Mei Ma Ne Pata Bi Ma Yuen Da De Yau Jia Mia A Jiao Gu Le, Po Mien Wutu Jiro Ne Ta De Dien Mi Do, Akha Ma Pia Pio Cha Jien. Yau Nyan No Mei Ma Da Chu Ha, Yau Jia Da U Di Yau A, Yau Nyan No A Saang Si Mia Ne, Le Pa Pia Yong Tha Da Jiao. Dilo Pia Yong Khan Ya Re Yau Jia Mia Ha Le, Yau Nain Ne Si Mia Wuen Toa Jien Jiao, Po Mien Jia Di Yau Da Bi, Nyong An Ta Ma Thua Nain Me Ne. Dabawalo nyon tong lu cha bong saare te sui dong ji ke du nao so ma bong bong lebi ti bai wun ya chao saong ba ye chi na yi wa ao pyo pya baare. So kum ya gu le chen yue yao la lu lo ki da maa yin me ma hung ne pata bi tui song pya pya ya mi du ji pya da mo a tu sin la yue che ten chao pyo cha tari bi le akha maa. So kum ya ga jano pyo ra ru gu na thong bi me le lagao ne nan tu ru ye a pya pya gu ro lo ngwa pong pi yue tha baare. Jano ha le a ti ilin to po ma pyo ta ao si ke bi Nao song na ye tong ye a dwen ma ro, ho nai nuen a shou do di dhkhu gu, po ba on lo bhe mi a jang lo da, pyo bia tha ya ba ro de. Tho ni nyan ni lu jie dhe chay ma, jano ha so kum ya gu kho bi do, ho nai ji ye a nao bang gu twa la ba de, a si gan mao ma ngay gali de ni de, dan liya gu jano ru yao khe ba de. Jano song zan na bhi phe de a dan, nan tu ni thay ne a khan li a ni gu, ta yu yu du la bhi me, so kum ya ha, ho nai a si bai ma ji ya du diya phe de a liyo zwa be, nao bang gu a twa la ma si jen jao, Thu Khangali haa nan thu ni thai na gu, ma ti si bai phin ni baare. Da chao mu le tu ga. Siya li, diyo ba lo bu la ra le, ba miya chao ji om lu le bia. Thu du mi ni baare. Ho ji khane ma badu ba lo ni de su ra ata chao ji. So ko miya se su ziya tui di phi si, wan ta ziya tui di phi si. Yo diya ba ma ma piyo bai ne, miya da miyao asa asong siya li ne atu ji ni. Ho bi la. Ta yin bao na ku ma, gu zi gu ngha nyin ta swa chao ji ni ro, So kum ya ha akhae ne ma tui ya re, lagaong ye chit te nya gali nan tu phin di da gu, an a tin tke du phit dwa haan, jano ga tui miya ya baare. Di lu ne takhana miya nyin to sa ji ni ghe yin, nan tu ha thami yin sha ne, mei ma ro dhamada ban pui ne akha atong piu di, alon te ya nyipa pi chan no thami ahau ne gu, takhu do sin eno jibo ma ye phin sing lu, anye jam ya thwa ang pun ni bido, so cha re chi yi hao miya gu le, cha kwa nge takhu di ma su zao ga ane miya thai la di ikha, abo ye ji gu tong piya shi zin. Chao na kali ne li bia li phya khane wien la bhi, chao na kali haa abon na chong tha do, miya long piu, ta ye da bhaan miya chao siya kaong la re lu mei ji phya la ra gu tui ya ba re. Li bia gali haa le, ma yi do so miya ji phya gu piang le toa ra gu tui ya ba re. Naan tu haa lu mei ji a, miya ni ja tui ni ja lu miya ke du, miya aswa ye ma chi la do miya na ne, piang ye bhi nao sa ba re. Ba ki sa yao la ra le, ba pi re siri le kong noa ra li ngay ya si bhi. Lu mei ji ga le piang miya unji chi bhi, Nan tu laka khe gali gu ju ga e nyi e thong ne ma pa la re. Wasi chong nge gali gu thou yu phun le bhi. Atre ya pa re te nge la re. Du li nge taku gu thou bhi ba re. Anje chi khe gali gu wasi chou te gu te bhi do e thong ne gu piang te tha lai ba re. Tafan du li nge gu kai mi do. Nan tu. Di du li gu gong gong ting tha. Ne entwa atu si yin tha re. So kong miya so ba phi te akha si zin ye bhi ne o a che yo ma toa o tong biu a me. A tong cha re ni o ne na le bhi ma ho la. Todo biore akha nan tu le gao nyei bido, du li ngay gu te yu tati kain tha baare. So miya ji ka la gao nu ta pa a. Atre ma chan ye te jie ne ne miya gu se yu bi, avo paataku ne nye ye ye miya se thoka, tana kha ke pa ma te ngay zwa to akhe gali ya la di ye. Wa miya wan ta zwa kain te ji shu bi, a shen ta khen pa ma miya zwa chao yun yu tiro lakana ne, chao sa sa miya long li ne ji ni da gu, lan miya ya baare. So kum miya le ato se tuan ni han lakana, an o doa bido ma cha toa gu kain ni na tui ya baare. Lu mei ji haa nantu ni gu tobi. Ni zama o nantu ye.
Who say they go on, don't be the hope, baby. They say you don't know so come here, blue two jalali. Tell me, or Nantuga, say your man bane. A papi, they see you, 2,000 yaman, need I mean, and easy catari. Dee, don't be a chinasa, be jamal, blue chimma, do matibu. Luga bila gapian. Emmetan boo Sammy say you in a yatane, jamalu how, McQueen, I'm a quiet pianida. A bassi takes one lube. Together, beyond clay yet a car, ayas or pure body. Eh, my pia, my pia cabby. See going, sending poya on, see bagale, nine the loud near suit our own, and two. Naru jan oin, nameless so bagaroji de al pime. Nale lure yam yami. Jomashin lasso go yam, chonin it and ye. Naru omi near mabby. Tane a good low panagama, a cargo yoni bala. Natwara near she be. Can I look at dream when I move? Eta near matame to abido, titama, cut hearted in quabiza mala. Telubioro, nantuga, nang a sinabi. My people. Dini ama teacher day, Jama toy, think I'm a game pyjama. Pidole ho uma say alulu, balulu, edi, yawnide. Di insura edi say adi yet see him yalamatibu. Tabi met Yimijibabu by it. Jamiashin or Chuluya and Pidabe. Ho in the lower who come out, chokin him hola. Nantuga so magicu being of your body. Eh, kind him a yaw, naku dan yachote. Lasso got a rolly santalo, yodia mayanamu. Di ha de gero ngapu, lasso be. Generally, so come your lago, sweco lagado, so come your ha, yutia malayu de be, young and young and a bala body. Hot drink will yaw de a caro. Siali, eh, dinu janibala. So on one amato, babilujano, cola rale. To do a chemichi hand a pure body. Tell of jaya miayon, a yele gave him hola, so come ye. Sabi not only lule a boobe. Now be joe do a talansiari ha, through a bama, kajajani luma shibu. Through a lulu boo bido, nangu nibama yawnida, yemi dolime. So come yale, nantugo miazo, say so be. Siali, didn't see a load hurry to a geno de lock of danger and bema of jayarabe. Geno talk de ye dem and ginger pepper city cut hurry. Geno machibu. Di mema of tame, de yo mareco mabala. She shall be deno detail on doka bibu jenny at the yabby. Eddie duly is with a blue lobule. Togedo say lesso di leti gene, mini vianetre, geno le, mabioma pida mu anana neve. Isidia, blue and ye jimunesi and air suda. So come ye mammy, trigger abim hola. Dueling a yale, the mue, so come ye. Dinina kuwa, yakuma pora mahobu. She grea, our lambama, sin sanda mayaget and needy bay. A gulle nantu ye epidia, our lambina, waza mooni de lujimu. Dinu a tombu be de. Kule, so come ye tado ye dema. Ah, tozamasiali, eh, junzia ibia. Tobito in mabionero, genoto mabi. Di mayma ro conga matana, woo yak topiame. Sialida mabion, general betty, mamma, matiu. Jesu dinne. Take Jesu dinna, baby. Digga mau, gunyad in your pammy. Shall I share doda le trapin? Yo dia munirago. Dreaming ya body. Dilune genole, a chain kayalu, so come yale the bob be pitted dre. Nantu go panluga, yakunyad in pancho tabi. Do ye laga, sisi and be pinnied, dueling ego. Ya on things silo, me show pisian. Majaya body. So come yale, cameron, made on mahadi, vijidugo, jojan lonesome, biopiari car. So, what you have, Yaz or Yatrabi, a jamper salad on Nantua, Yarin Jim and Pansy Chokan Tali body. Manalin, Yaga Panade Nantu Dre, Sella Sissy and So Wadine Sokom Yatuha, Genorune do Honan Shego Yachabido, Chotari Nantu, Shido Colayan, Shan Hudamia are sick and like body. Dabi Mele Murani Pianare Camaro, Nantu Mabala be Pinny body. So Wadi let Jojao Miro, Nantuha, Manalin Ajigabin, Chokanema, Tiso Navy Pichao. A good chain ring, a long are e set down tiny jump bureau. So wadi lagong, so come ya halagong. Nantu at the sorago, a chemachina shijabi. Genogule, midu piyami, who a janyan daumari. So come ya kura chichabido, nantu alongo. Though then name yobima, a long mebo and dido, janina toya be. Nantu pi alansiadigo, lay a pansy me pichao, pure piale body. Taneve, so come yale, nantu ye alongo, kura chichabi, milnamu, honamo ma sendo body. Tunyaha, Lazo Beka Pied Dre, Gangin Ring Kong Ayo Yonide, La Jangli, Mimin Yida Shidamu, Thudan de Zibima, Udoa Miada, Aliniani Bari. Genone, Sokom Yaduha, the Bengin Hyone, Sham Mudan Tongyago, a poor bubi, Nan 2 ye alarm yibo ni, Chomboji Drema, a thin sounds any jamari. Dilone, Thudan de Zibin Dunhe, Chow Yon Taylambu Rugu, Pamama Taja, the Bengin Yane, a danger sounds any gejabi, Yat and Nella ran at the Pianema. The hey hey me don't lee janji to chat jar like bido. Then I need to wait her at the window. They yo yo at any polar body. Ho ho, lavisiali.
Sao khu miyaka di du biyo bi khe ji lai de akha. Awun na ji chong tha do lu me ji ga tui tan de ye ye phe ni do lu ye te kali za ji de kuku sway kai mi sao miya ji ne du yao la ra go tui ya ba de. Chano le jesu shin siya ji pe lai do nagabat chao guin in nhan thare jo guin de kuku asin nien kai mi lu me ji ye amu ya go asa asong ji ni do lu me ji ha le te ga u te na long dwe ji go sao miya ji le go pe tha bi nan tu ye mi bong go phanao ne pao lai de akha ma. ဒီပုံကြီးဟာတစုံစုံတမမပွားထလာပါတယ်အတွင်းကနေနန်းထူရဲ့အလောင်းကြီးဟာလည်းအဆန့်သာပေါ်လာပါတယ်လူမဲကြီးကလည်းနန်းထူအလောင်းကိုမြေမှုံများဖယ်လျက်ထက်မြတော့တမြောင်နဲ့ရင်ကိုထက်ချန်းခွဲလိုက်တော့နန်းထူရဲ့ချင်ပတ်ကြီးကဟတ်တက်ကွဲပြီးအထဲမှာတော့ဦးအသေးဆိုပြီးတစုံတရာမရှိပဲဟာလာဟင်းလင်းကြီးဖြစ်နေတာကိုတွေ့ရပါတယ်စောခွန်မြန်လည်းများစွာအံ့ဩပြီးဘလို့လဲဆရာလေးရဲ့တိတ်အံ့ဩဖို့ကောင
ဟက်တက်ကွဲနေတဲ့ရှင်ဘက်ကိုလက်နှစ်ဖက်နဲ့ဖေးရွေးဆေးပြီး၎င်းရဲ့ပါဇက်ထဲမှာဝင်ဝင်လက်လက်ပြုတ်ပြုတ်ပြတ်တော်ရှာရည်များကိုထုတ်လို့ဓာခွဲရာကိုတုတ်လင်းဆက်ဆက်ပြေးလိုက်ပါတယ်။နန်းထူးရဲ့ရှင်ဘက်ဟာဒီအခါမှာတော့အကောင်းပကတိပြန်ဖြစ်သွားတာကိုတွေ့မြင်ရပါတယ်။ကောင်းတော့လူမဲကြီးကနန်းထူးရဲ့အလောင်းကိုလက်ဝါးဖြန့်ကဖြန့်ကနဲ့အာနာပေးသလိုလှုပ်လိုက်အဝေ
ยี่ปงจีบมาเอาตัวจีท่าไทยมาเลยเจ้าลิมิหน้ากูลูมีเรียจีบมาพิวกลาพิวกลาเนี่ยล็อกกันจีกูทุ่งแอนออสวาจีนี่มาเลยฮ่าเต้เขาด่าไปเนาะตีเรือหลวงตะขาเรือเปลี่ยนเส้นลาลาไปสองคนเนี่ยเลยมีอาสวาแอนออบิโดตีโดมีแดนเลียชีบาร์เลยลูเมจีเลยนั่นทุ่งเนี่ยสองมีอาจีกูแล้วจะไปเรื่อยสิสวยกันบีมีมีลายแรงกูเปลี่ยนเล่ไม่เปลี่ยวมาหรอกเจ้าหน้าเลยเจ้าเนี่ยกันนี่ทวีแล้วก็ไปจ้องเงินเนี่ย สี่ยันท่าเรื่องจูงเงินกูลูเมจีสิบพันไล่ดอลูเมจีหาเว้นแล้วแต่จูงเงินเลยมาชาลับไปเลยบีเปลี่ยนสวาดอตันจีกูพิวโลโอ้เฮ้ยช่องกันยังไงเบ้น้องสมาร์โรมาเล่าไหนอ่ะชอบมีชาบาร์โรเลยสมัยจีเนี่ยนั่นทุรุฮาเลยมีลงจีเดียจังตาในเจ้าจีนี่จับไปดอภาษาเกาหลีสักคำไม่เปลี่ยนไหนแต่ยังสูรุเฮ้ยไม่ใช่ตะเกิดดูแต่สี่ที่เป็นสูบไปไม่เลยใส่ยูจีมีเกิดดูพี่นี่ดากูตุยยาบาร์เลย ทีโลเน่เบ้หมู่เรียนมีตัวเอกพันลายาดูลูเมจีเนี่ยจูตุรุเนี่ยเอาเลยปาลาบาร์เลยมันนั่นเลยเนาะคนนั้นตัวเอกพันโนมาลูลูยอยากพี่นี่จับบาร์เลยเอาเรื่องเสียจิตอู่พันลาเลยสมัยจีเนี่ยมาว่าไงนั่นทุกอะไรตียากับพี่ชินีรักตัวยาลูพันลาบีชอบขันยี่เดียมาชอบชาตาเลยทุกเกิดตัวเองอ่ะตัวเองอ่ะตัวเฮียลายาวจีจับบาร์เลยสบายจีฮะช่วยมาโรกุมีอะไรเนาะคนเสียตาไปไหมสมัยจีฮะ เจ้าตาสมัยจีพี่บีอัติเนียงก็รอสมัยจีบอกว่าอัติเนียงลงมาไม่ชีรอเบ้ประตูกูมาไม่ตีรอลูเส้นเส้นจีตาใส่จีนี่บาร์เลยมหาเดวิจีฮาเลยวันนี้ไปเลพี่ยาชาบาร์เลยจันนอเล่ทูดูฮาสมัยจีเป็นพี่เป็นแม่เพราะว่าชาบีมูมาตีรอเรียบเพียงเอาเรื่องเสียจีก็ลูชีเรียข้ามอยู่ใครอยากลูเปย์ยงเล่าตาไม่ต้องอยากชีรอจังเอาเรื่องธรรมะอยากลูอาเพียงเสียใจยังวันนี้งาลูพูดเรื่องท่าตุ้มยาตาพี่จังเปลี่ยนไป แล้วเขาดูลุยาดูตัวไหนอ่ะคุณพี่ลูยี่สิบเพียงไปเพียงไรเด็กขนาดมาสมัยจีเนี่ยนั่นทุเลไปเงินเลี้ยจ้าบีเจ้าเนี่ยวิญญาณแต่ละสิ่งก็เปียกตัวบาร์โรดีที่นั่นเอาเรื่องเสียจีกูไปตัวเจ้าเมียสบายจีเอพีซีกูคุยอยู่นั่งเชนี่อาเจ้าเมียไม่รอเอาเรื่องเสียจีหาจงเสียก้าวหน้าเรื่องนาจีเนี่ยจะน้องกูตาเข้มจีเปียกไม่เบี้ยวไปสิ่งนี้บาร์เลยจะน้องเล่นนั่งจีมันก็ต้องจีมีเรียกค่ะ ซึ่งไม่ใช่พี่ลาลามูมาหน้าจุยงเจ้าเปียไรเด็ดบ่เนี่ยนักเบ็ดจุยงกูขัดเนี่ยสวยสิ่งสาวเมียกูไม่เปียมีเสียใจพี่ต้องเจ้าที่เลยบาร์เลยที่คำฮารอลูเล่เฮอบีเอาเรื่องเสียจีเล่ตุยเอพี่เปียเมียกูเปียเปียบาร์โรเมลูบงแข่งยาบาร์เลยที่นั่นเราตัวหาเสียชอบจีชอบไรฮันเนี่ยสบายจีเอเมียนฮากูเส้นเส้นจีเอเมียนเองอันเนี่ยนี่กูโดเร่เมียนพี่ฮะงาเมียวตียาเปียกว่าในจีอยู่มั้งก้า งาพูดยังมีแต่นู้ท่าเลยเจ้าเมียเสียงลำบากอดเต้นเต้นอยู่เลยงาเมียมางาปริดรีเนี่ยเมียพี่อาเปียตัวเลยลีงาเมียอาพี่อูจีเนี่ยเสียงได้บอกว่าลูกแก่สาเกียร์เลยเมียพี่อาสบายพี่ดอเลยงารู้ลามจีเรียบีตู้เนี่ยเรียร์เราเนี่ยทุกเดย์แต่ช้าไม่มาอูมหาดีวิมียาวบีเลยงารู้ก็ไทยเลี้ยวเท่าไปจีนน่ะบาดีเลยกูรู้ว่ามาเท่าไปเนี่ยบีงาเมียเนี่ยส่งบีเนี่ยตัดตีลูตู้จะมุ่งเมตเทมีดอ
तू ये मैं आना ने मटे याते यू बोसे ने पीरो घारु तमी दाजु लोंगो तू ने यह नेट उठारो गा अमीले नासों से डिजाने ते यारे मते के गाओ चाऊ म्यूज़ों पुएं मावी गा दुखा जी खाय याद लो ढेनो को लसा छे पीरो हो ना जी योले टनीनी ने चोजे चोगाएं लो नाई बाजे लो अटने मारे गा ले अमी धामा करी था पीरो मेनो को लसा छे पीरो अवलें पिन्याओ अठू गुयू भी लैसा लागे रे मेनो ताया उचाना ने पाउं चाला भी गुआ ती चाऊ म्या शेन लसो जाओ अच्छा मा म्याओ नाई मु ती लसो मा यारा ने वे नान थू सुरे खली मा ली तिया को काउ यू मुई सा पीरो तमी फिर था रे तू अवलें पिन्या रे तें बेबी सो खो म्या ने नी ट्वे नी आओ ने आ छाया रा बो अजें ते दो जा रे मेन ता तो याओ ले गा ले छपे गुआ मेन छुई मा ते या ले गा ले छपे पीरो मेन ये छुई मा उरो मेन पे सी रे खो यू से बो अत तुम सी खाई था रे मेन ता तो याओ को ता या बे मे मेन ओ मा ता या दे रा गा मा चीना बो लसो को छो नाई बो लू शा नी रा सो खो म्या को मई मा मा या ने ले जा भी नान थू को छो खाई नाई आओ ले चो जा नी रो मे सो खो म्या का रो नान थू जगा ओ मलों सान बो मे ने था या गा ने या मे लू फिन नी रे ली तू रो अत मते से बे सो बो या सखन से भी रो गा तमी नान थू को महादेवी म्याव था से मे गा गा मेनो स्वे सिन म्यो से सु सांग ला रे येदना री को तैं पाई मे सो भी अचान नी चान गे रा बो क्वा अचान औंगन नी मा सो खो म्या डोल लठे याव ने भी हौरी से या रे दा मलाय मेनो गा लसा छे या मा बे अगु रो नेने कान कांग द्वा रे नान थू अफान सो द्वा लो मेनो अपिप पे मखान या गा अत ने अयिन उ औ गा उ नौ लाइ दे ली नाउ मा अत ब्यान त्वे मी गा नी ये ब्यान खो द्वा बु ला के मी दा अगु लो जों रा बे कैसा मा शी बा बु ली मेन ये ता तों याव ने छुई मा तयाव को गा पिन्या ने तत लाइ या बा बी औलान से या जी गा दलो ब्यो रो सो वा जी हा ngi sai twi wi ni ya ma मे ने गा नी गो डो रा बो मे तै मा रा बे क्वा असा गा ओ अचो चांग प्यो ब्या यिन मे नो मनि ना या ओ गा ची छु मा बे गा अफे या सू गे बे मे गा गा लु तफत ता ओ अम्या जी तना डट दे कु रो गा ता अची तों याव ले अचो मे तै सोंग आ बी ठो के तो ची क्वे सा अमे छि बे मे ले ऑनलाइन सिया जी गा रो गाउ ट्विन ट्विन खा लो दी युए चा मा ची छु ठाव पम मु मलो बा बु गा अमे मा रे टाइम मे नो गो लसा छे तिन दलाव छे लाय या रा गो बे ची नट दे दे लो बे ब्यो नी रा मु चनो ले के धारी ब्यो मनी ने ओ खो जे नै खो रा रे पिसी रे बमा ले दी या सो बा जी ये फया पिसी रे जी ओ मखो बे परम्या ब्वे मा तचा गा पा ला रे ए दे रे ये पिसी ओ बा फि लो खो यू रा ले आ लों ब्यान अ बा मा अ पू हे मा अ पू तन नाय मिन पिन्या ने शा यू तू म्या पिसी यू रा गा लो जिन लो यू रा बो ठो के तो गाव मा खै ठन सवा ब्यो नी ब्यान ना मु चनो ले अछें को मखान लो रे अट्वे ये सिन फिन पत फ्यान लाइट दे अखा सिया जी हा ये सिन ठी दे निया री मी हों हों टाव नी रे लो ठिन या लाओ आ ना चिन सवा ओ हिप बी नाउ सों मा रो पिसी ठा रे निया को ठौ फों ब्यो या बा रे चनो ले म योंची दे दा मु सो खों म्या आ तू ब्यो रे निया री को अम्यान त्वा याव यू सी रो तगे बे पिसी म्या को या ला बा रे के जी ऑनलाइन सिया जी को ब्लू म्या सी यिन ले सो खों म्या चनो गा सो खों म्या को दिलो मे बा रे सो खों म्या हा लसत दो अय्वे फिट दा मु तब पिपु ब्यो बे मे ले सो वा जी गा रो अत अय्वे जी यिन मी न्याता तत्तु फिट दे अपिन अफे दु ता चिन ले फिट दा मु मिमि ता रो म्या सोंग शोंग या दा को राव मना जी बे ते नी खान मी रो नाउ नाउ या मा शा यान गरी खान सी बा रे पी मा अपि छन दा पी बी थमों तजी निया तखु को मिन पे कान छी मिन दा मे फिट चाओ सो वा जी गा ब्यो बा रे ता चाओ चनो ले ऑनलाइन सिया जी को नाउ नाउ मा फौ प्या सी यान अतिन अजे तिसा पे ला या बा रे दी नाउ मा रो चनो ये जीसु शिन सिया जी को दाई तया दमा हो ब्यो सोंग मा छी छुत ब्यान ने अखा मा रो असवे म्या चू तवा बी अचुत तया या लो nga ba pin sa tila ro ji ko bin khan yu bi taranan gung te twa sha ma de yakin ga paramya pwe ji le naw 5 ya shi yin si ga ji je soa su taung pye pwe ron ne atu phit kha ya yaman hne ga pyaung song do pisi shin mya le mimmi ro pisi mya ko ati ati pyan ya ja ra mu wan myaw wan ta phit cha ya ba de loki lan pinya mya ne de kwa athan lan pinya mya ko ku ri ma houl lo ma yong hu su tha de so wa long gele so khun myat ga le chano ro ko jesu mya soa tin bi သူ့ရဲ့အယုံကြည်မရှိဆိုတဲ့အဆိုကိုပြန်ရုပ်သိမ်းပါတယ်။ယုံကြည်ပါပြီ။အောက်လန်းပညာတွေဟာတည်ပြီးစမ်းကြည့်ပါလား။သူတို့စမ်းကြည့်သလောက်အထက်လန်းပညာသင်များကချုပ်ချယ်နိုင်နေကြတာကိုလည်းတာပြီးတော့တောင်စမ်းကြည့်တယ်လို့ထင်မိပါသေးတယ်။ထို့ကဲ့သို့စောခွန်မြတ်ကအခါမပြတ်အထက်ထက်ချီးမွမ်းမဆုံးဖြစ်နေပါတော့တယ်။ဒီနေ့တင်ဆက်ပေးခဲ့တဲ့မောင်မငယ်ဆိုတဲ့ပရာလောကဝတ္ထုဇာလံအစအဆုံးကတော့ဒီမှာပဲပြီးဆုံးသွားပြီဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာ။အပိနာဆင်ခဲ့ကြတဲ့ပရိသတ်များအားလုံးကိုကျေးဇူးအထူးပဲတင်ရှိပါတယ်ခင်ဗျာ။